sii ko Islam na miyokit siran on sa karoma saya. Ogaid na sktano na pidbolbod rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. So giya kababaloy tano a Muslim na andamanaya i maknal tano mambo so maksad a kiyaadna rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. O Allah subhanahu wa ta'ala na inadn iyan di doniya a para rktano a manga manosiya. Na giyanan so kiyapakataya rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. So kna ba ino inadn o Allah subhanahu wa ta'ala giya doniya ka ba niyan a inisisita. Aya kamataan iron na para rktano bo a manga manosiya. Na giyanan so kiyapakalbi rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. O kono pmagitonga giya limo rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya kamataan iron na di tano tompas mamagitong. Isa ko gibarat tano na manga kaka tano a manga ulama a so mbala a loks tano, mbala bo ron so manga ina tano. Na di oto a gagaw rktano o ina tano. Na takpn oto kon sa maka-70, na giyanan so gagaw rktano o Allah subhanahu wa ta'ala ago limo rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya pkhasopak tano so manga lalangan o Allah subhanahu wa ta'ala, manga inisapar o Allah subhanahu wa ta'ala, ogaid na di tano pn di pakapagintaw o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giya doniya. Apiya di tano khatarotopan so manga sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala, na di tano pn di pakapagintaw o Allah subhanahu wa ta'ala sa giya doniya. Na manga pd dn anan sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto i sabap a giya kapagintaw tano sa giya doniya, na amay ka di tano maknal so maksad a kiyaadna rktano o Allah subhanahu wa ta'ala, ago giya inibgay rktano o Allah subhanahu wa ta'ala a makampat a kawiyawiyag, na di aya miyatod sii ko kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya dn a kabinasaan na so kawiyawiyag tano sa alongan a maori, adn a poona niyan na da dn a taman aya. Na giyanan i miyaknal o miyangaonaan tano. Mbala bo ron so manga nabi a inadn o Allah subhanahu wa ta'ala a miyakatondotondod. Na aya mala na so Nabi sallallahu alaihi wasallam ago so manga sahaba niyan. So kiyaknala iran ko kapagintaw sii sa giya doniya a tanto ini a makampat a kawiyawiyag sii. Na aya dn a pira i paradowan iran na so kawiyawiyag sa alongan a maori. Ogaid na sktano imanto a masa na sabap ko kalobay ago di tano makaknal so maksad a kiyaadna rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya dn a sosoramigan o panagontaman tano na so preparation tano, di tano di kapreparadowi sa giya kipapantagn tano sii sa giya doniya. Ogaid na so di tano di kapreparadowi sa alongan a maori a giyanan i tito a pagingdan tano sa adn a poona niyan na da dn a taman aya. Na miyakaitoito a di tano ron di mipreparadowi. Na nggolalan oto ko di tano kakaknala ko kapagintaw tano sa giya doniya ago sabap ko kalobay o maadn rktano a iman paratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na sabap ko limo ago gagaw o Allah subhanahu wa ta'ala, na inadn iyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam a skaniyan i molimposan a nabi. Aya dn a panagontaman o Nabi sallallahu alaihi wasallam na so kalangolangowan a omat iyan na palaya dn makasold sa sorga. Ago aya dn a kabaya o Nabi sallallahu alaihi wasallam na kasabotan o kalangolangowan a omat iyan so kapagintaw iran sii sa giya doniya a mipagintaw iran so agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap sa aya kakhasowata tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala na mipagintaw tano so agama o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko okit-okit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa giyanan i miyadn a panagontaman sii ko manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kiyambiyata kiran o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kaadn kiran o iman yakin. Na sabap ko panagontaman o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a di ka miyadn sii ko manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam so tarotop a yakin, sarig sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ago so kabagr o iman, paratiyaya iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. A da dn a sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala a o ba iran khasangka, ka anda dn i kisampay kiran o Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyakalbolbod a di iran di kinggolalan. Ago san sa pandoan o Nabi sallallahu alaihi wasallam na di iran di pagoradoradan a di iran on di kinggolalan. Na nggolalan oto o aya pkatolod o kalbod a di iran di kinggolalan sii ko sogoan o Allah ago so pandoan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na sabap ko kabagr o iman, paratiyaya iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na imanto a masa na sabap ko kalobay o iman, paratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na igira miyakapantag na so sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala ago so baya a ginawa tano. Na igira kowan na aya pkhasapipi tano odi na pkhaonotan tano na so baya a ginawa tano. Na aya kabaya rktano o Allah subhanahu wa ta'ala na sktano i makapasiyonot sii ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya rktano makambayabaya na so agama o Allah subhanahu wa ta'ala. So kabaya rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na imanto a masa na sabap ko kalobay o iman, paratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na di ta pn di makambabano sa andamanaya i so baya a ginawa ta na aya ta kaonotan. Na nggolalan oto ko kalobay o iman, paratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ino so manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam na pkhowa tano ko totolan ko kiyapagintaw iran sii sa giya doniya, ka ipgabay tano ron giya masa tano imanto a di tano di kapagintaw. Na so manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam na adn a miyangaadn kiran a manga pipiya sipat. Opama o maadn rktano mambo na khasabapan sa malbod a kipnggolalan tano sa giya agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Na so manga kaka tano sii sa giya galbk na minili siran sii ko manga sipat o manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam a miyaadn kiran. Na kna ba ini opama ko na komplito a agama, ogaid na o maadn rktano na malbod a kipnggolalan tano ko komplito a agama. Na pd a miyaadn a sipat sii ko manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na di ta miyaadn kiran, di ta yakin ko kalima la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Aya maana o la ilaha illallah na da dn a pzowasowatn ago da simbaan a rowar sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miyaknal iran a so Allah subhanahu wa ta'ala na skaniyan i miyangadn, skaniyan i miyadn sii ko 18,000 alam a sktano i piyakalbi ron o Allah subhanahu wa ta'ala a manga manosiya. Ago miyaknal iran a so Allah subhanahu wa ta'ala na skaniyan i pagpr ko langon o baraniyawa, ipoon ko mranarana a ptaman o manga binatang, na aya mala na so manga manosiya. Ago miyaknal iran a so Allah subhanahu wa ta'ala na skaniyan i dato sii sa giya doniya, ago skaniyan i dato sa alongan a maori. Ago miyaknal iran a so Allah subhanahu wa ta'ala na skaniyan i komokontrol ko langon o kaadn iyan. So Allah subhanahu wa ta'ala i di makasambi ko kadadaondaw ago so kagagawii. Da a manga kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala a ba iran anan kakontrol. Taman o manga kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala a manga ala, datar o manga malaikat, na kontrol tano anan o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya bo a di iran di kapakasariat na nggolalan sa sogoan kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. So Allah subhanahu wa ta'ala i skaniyan i pmbgay sa kapipiya ginawa, ago skaniyan i pmbgay sa rata ginawa. Na giyanan i miyaknal o manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Allah subhanahu wa ta'ala na skaniyan i pmbgay sa paniyakit, ago skaniyan i pkapiya ko paniyakit. Na igira malobay rkta so iman, paratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na salakaw pn a pkhapikir ta. Igira miyakagdam ta sa pamakowan a sakit, na igira kowan na di ta di mipandi. Na sabap oto ko kalobay o iman, paratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aw ba di katawi tano, aw pagisay so manga ginawa tano. O adn bo a kapasang tano na di tano dn kabaya o ba tano makatalogdam sa manga piklas iyan a manga panayakit. A sabap sa da kapasang tano ron, aya pmbgay san na so Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya kapakapiya niyan, kapakapiya o paniyakit a pkadn ko manosiya na so Allah subhanahu wa ta'ala. Matag iyan bo dn i psabap so manga paniyakit ko manga pamomolong, odi na so manga doktor, nggolalan ko kapsong kiran o pkhasakit. Na resiboan o manga doktor sa pamakowa na bolong. Na matag roo bo dn i psabap o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kamataan iron na pamakowa aya tito a pakabolong na so pamakowa na manga doktor. Na da dn a matay a doktor, ago da dn a matay a pamilya o manga doktor, ka doktoran iran. Aya dn man i kapiya dito a paniyakit iran, ago dito a di kiran kapakatalingoma o kapatay. Na aya komokontrol san na so Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid kna tano ko kapagintaw tano. Andamanaya di tano di migindawat so kabsaran o Allah, kapakagaga o Allah, kudrat o Allah subhanahu wa ta'ala. Bd sa manga kapasang o Allah, kudrat o Allah, na inadn iyan ki doniya, pito lapis a langit, pito lapis a lopa, na da dn makakailangan sa salinggogopa, ago da skaniyan makakailangan sa material. Na pd anan sa kapasang o Allah, kudrat o Allah subhanahu wa ta'ala. So manosiya na apiya kalantas iyan i pamikiran, kapasang iyan, na di makaadn sa saya taman sa di makaosar sa material. Isa a manga papasang a manga manosiya, lagid manga scientist. Ogaid na di siran makaadn sa material, di siran makaadn sa saya taman sa di siran makaosar sa material. Na so Allah ko kapasang iyan, kudrat o Allah subhanahu wa ta'ala, na inadn iyan so apo tano Adam alayhis salatu wassalam, na da ama iyan, ago da ina iyan. Allahu Akbar. Lagid anan so kapasang o Allah, kudrat o Allah subhanahu wa ta'ala. Inadn o Allah subhanahu wa ta'ala so Nabi Isa alayhis salatu wassalam, na adn a ina iyan, na da ama iyan. Lagid anan so kapasang o Allah subhanahu wa ta'ala. Kapakagaga o Allah, kudrat o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto i sabap, manga babay ami sii ko agama Islam, a giya kapagintaw tano sa giya doniya, na amay ka di tano maknal giya makampet a kawiyawiyag a inibgay rktano o Allah subhanahu wa ta'ala, na di tano mitompok sa giya agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya dn a kabinasaan na so kawiyawiyag tano sa alongan a maori, adn a poonan iyan na da dn a taman iyan. Lagid anan i miyakalala a di tano di preparado. Aya di tano ron di mipreparado, na giyoto a di tano di kasasakoya. O di tano di kanggalbk sa manga amal a ikasoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Liyo pn ko manga sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala a paralo. Sabap sa giyoto a manga paralo a sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala, na o di tano nggolalan, o di tano inggolalan, na ipakaisa rktano o Allah ko kapakatalingoma tano sa alongan a maori. Na pamaoma mambo minggolalan tano na da kiyoman tano ko kadato o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kamataan iron na para oto ko manga kamapiyaan tano. Lagid di tano di kapamagoyata, di tano di kasasakoya ko manga amal a ikasoat rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Na so Allah subhanahu wa ta'ala na isa a sarat a katarimaan iyan sii ko manga amal tano, na miyokit tano ko okit-okit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya tito a agama ko kipagintaw tano ron, na maadn rktano so okit-okit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Andamanaya i maknal tano so manga sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katarima sii ko manga amal tano, na giyoto a kabasa tano ron na miyokit tano ko okit-okit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na kailangan na so di tano di kapagintaw ko 24 ka oras. Ko di tano di kinggolalan ko manga sogoan o Allah, manga pd a manga amal tano, na di tano di pangndgn so okit-okit o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na andamanaya i miyokit tano ron, sabap sa giyoto i sarat a katarima o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga amal tano. Allahu Akbar.